Idané sareng sami, cenik-ceniké ajak makejang, kénten yén tiruang pranda baos Ida Sang Hyang Catur Weda. Yén pradéné cening sing nyidang nyén mawali ring sangkan dumadi sangkaning adnyanan cening. Jani ada pajalan, dané marupa upacara, upakara. Basa Indonesian puniki doa restu saking sang sané kantun nyeneng. Punika mangda mendoakan Ida Sang Hyang Atma ring sang sané séda nika mangda polih genah. Rika ring linggih Sang Hyang Siwa amor ring Ida Batara Siwa. Nénten wénten raga mangda polih genah di sisin Ida Batara Siwa, sebelah kiri, sebelah kanan, di belakang, muka, nénten manjing, manjing ring anggan. Amor ing acintya, sapunika baosé. Nah, dadosné wénten saking adnyana kadi baos. Nah, cening dané belog-belogan. Kondén cening kad ben najin kemu, nu cening kaliput dening kabiudayan panca indria, nu cening demen ngajengan, ajeng-ajeng dané jeon-jeon. Ngalih masih cening pipis pang nyidang, cening ngalih né jeon-jeon, nu cening demen negakang kursi dané empuk-empuk, ngalih cening masih, karena cening nu kaiket antuk kabiudayan panca indria, mirip cening sing nyidang nén minehang sangkaning dumadin cening uling dija. Nah, nika Ida ngicénang mangkin pamargi. Nah, yén tuah kéto jani ajak makejang. Ingetan, yén ada nyéna silih tunggil krama raga Hindu dané sing nu. Nah, pranda makéling dané sareng sami wénten bahasa ring Bali saking riin pranda daweg pranda kantun alit nénten wénten istilah mati. Sané wénten pidan, Bapa mulih ning gumi wayah. Mulih ka gumi wayah, nika siki wénten ring Bali. Mangkin, ya Ratu, kalin mangkin pekak. Oh, kalin, kalin kija kadén. Mulih gumi wayah kija kadén, nikén madan gumi wayah, nikén madan gumi nguda, nikén madan gumi dumulada. Tu sing tawang pranda, janten di Bali wénten istilah mulih ka gumi wayah. Kalin raga maluan. Oh, kénten. Berarti ada tetujon punika. Nah, istilah mati padem nika nénten banget populér ring Bali dumun. Nah, umpamané baos pranda Idané ring pranda mang istilah. Ada jani madué semeton. Séda ajiné. Bah mati bapa nih, yang kata pedih bahasa anaké. Nah, iya kalin mungkin. Nah, kudiang, Mas, boya patut amonto sapunika. Nah, mulih ya bapa ka gumi wayah, nah suba pang uling ditu raga yasang. Nika istilah Bali punika jak ratu raket pranda jak seneng pisan dengan istilah punika. Dadosné yén mangkin istilah nika ngorang menah mati ya, Bo. Nah, kalin naga mati. Di kayun punika metu sebet. Metu sedih. Mak sapunapi antuk nak né madué kelacuran punika ketinggalan punika mangda ten sedih. Mangda ten sebet, mawinan wénten mulih ka gumi wayah. Iraga makejang ajak mulih ka gumi wayah, kénten istilah nak Bali. Anggén ngapun-apan wénten munggah ring lontar pranda puniki lali ring lontar neneng pranda ngwacén. Nénten dados punika sawa punika kaketel antuk toya panon. Toyan panyurian, toyan panyingan ten dados, duaning papa ikang pitara. Cening ngajak makejang, yén ada nak séda mati, da pesan nyén cening ngeling kan diketel, yén panyingakné layon aé, sengsara nyén nak dané séda to. Napi kémawin sapunika, hikmahné pranda prasida antuk ngraga panggi nampénin. Yéning nak sané séda punika pangelingin, kaangen-angen sang pitara sané mamargi, punika tersenat-senat pamarginé. Mamargi asapunika.